Pernahkah Anda mengalami semasa pemanduan masalah bunyi krek tek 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 dalam kabin kereta Anda? Oke, bunyi ini adalah dipanggil sebagai rattling sound, di mana bunyi yang dihasilkan daripada getaran-getaran barang-barang di dalam kereta Anda. Sudah tentu bunyi-bunyi seperti ini sangat mengganggu mood semasa pemanduan kita. Dan inilah punca dia. Parts-parts yang longgar, kabel-kabel yang bersentuhan dengan bodi, klip-klip yang longgar, wire-wire yang tidak teratur. Jadi semasa kereta bergerak, part-part ini akan menghasilkan bunyi. Baiklah, saya akan tunjukkan bagaimana saya menghilangkan masalah bunyi rattling sound pada kereta Pro 2 Viva saya ini. Yang pertama, kita buka dahulu dua skru di bagian panel pintu. Kemudian kita cari bagian sebelah dalam sini dan kita tarik saja panel pintu ini dan ia akan tercabut. Kita periksa semua klip, pastikan ianya sudah terbuka. Kemudian kita buka wire untuk power window nih. Ya, oke, tercabut. Dan kita simpan di tepi dahulu. Dan kita buka speaker. Saya akan lapis satu lagi mat di bagian dalam. Oke, kita cek dulu di manakah bahagian-bahagian yang berkemungkinan akan menghasilkan bunyi, dan kita akan letak insulator di bagian sana. Sama ada kita gunakan double sided foam tape. Untuk di bagian klip yang longgar, saya akan gunakan double sided tape. Saya akan potong di bagian tengah dia seperti itu, potong dengan pisau, dan kemudian kita masukkan klip melalui potongan foam tadi lah. Oke, cara seperti ini dapat mengurangkan bunyi pada bagian klip. Kemudian kita cek lagi di bagian-bagian yang lain. Di sini pun saya akan buat seperti tadilah. Saya akan gunakan double foam tape untuk membuat bahagian klip tadi fit. Saya rasa masih klip di bagian atas ini masih berbunyi. Kita buat lagi. Saya rasakan bunyi yang dihasilkan oleh wire-wire ini telah berkurang, dan saya akan buat lagi untuk semua klip. Oke, saya rasa lebih baik kita buat untuk semua klip di bagian pintu supaya lebih mantap. Ini daripada bagian dalam ke luar. Oke, begini dia punya rupa lah bila dia sudah masuk melalui double tape tadi. Untuk bagian kabel-kabel saya akan gunakan double tape untuk klip dia begitu supaya dia tidak bersentuhan dengan bodi kereta. Dan saya potong insulator. Saya gunakan yang size 6 mm, dan ini yang selepas dipotong lah. Saya akan lekatkan. Ini adalah insulator mat yang saya sudah lekat pada pintu. Dan di bagian panel pintu kita coba cari bagian-bagian yang akan bergetar, contohnya seperti ini, power window switch. Jadi untuk membuat dia lebih fit, saya akan gunakan insulator tadi saya potong kecil, dan saya akan buat seperti inilah.
supaya dia tidak bergerak dan menghasilkan getaran. Kita pasang balik panel pintu tadi, dan bila saya ketuk saya akan saya merasakan sedikit solid. Oke, untuk bagian depan saya buat juga seperti ini, dan sebenarnya saya lakukan untuk keempat pintu lah. Oke, sebagai tambahan di bagian belakang ini saya dapati benda ini juga boleh menghasilkan bunyi lah semasa berjalan. Dan nampaknya sponge di bagian sini ini sudah nipis dan tercabut, dan sebelahnya telah hilang. Jadi saya mengambil keputusan untuk membuatnya semula. Oke, benda ini saya beli daripada kedai DIY lah. Saya potong dengan mengikut bentuk asal, dan benda ini saya akan letak semula di tempat yang sepatutnya lah. Oke, kemudian kita benda ini boleh melekat sebab dia ada tape di bagian belakang. Oke, dan kita coba tutup. Saya rasa dia masih menghasilkan bunyi. Untuk hilangkan bunyi itu saya letak getah di bagian ini. Ya, beginilah hasil dia selepas membuat sound deadening. Bagaimana? Dan inilah keadaan sebelum. Selepas, adakah Anda dapat membezakan kedua-dua keadaan tersebut? Baiklah, selepas semua yang dilakukan tadi, saya dapat rasakan ruangan di dalam kabin ini bertambah senyap, suara radio semakin jelas, dan tiada lagi bunyi-bunyi yang mengganggu seperti ini. Beginilah kampung-kampung style untuk menghilangkan bunyi rattling sound pada kendaraan. Dan saya harap video ini dapat memberi manfaat sekiranya Anda ingin membuat terhadap kepada kereta Anda sendiri. Bolehlah lihat di ruangan description barang-barang yang saya beli. Oke, semoga kita berjumpa lagi.